Jak wstrzymać swoja kriza? Wiecie, przyszedł na te idy we sylwestrową noc. Jeżek już deczko zwiekowany, a i ku tymu zdziebko niemocny, to tuż, że chlatoś ze moją Elzą niepokwanską się nikaj na Sylwestra i no ostaliśmy z połym doma. Kaj, jak to nie wtorec gnieluchy tu plikują, też poradzi być szykownie. Zazierowek deczko na telewizję, chyba napoczną jak kukać na Abrahama, znacy się, chyciło mnie spanie. A mam ci, wiecie, stary, drewniany zygor Gustawa Beckera z 1883 roku. Ten zygor chodzi genau co do minutki i no trzeba boczyć, co by mu kajsi gruz bez czynnik gewichta naciągnąć. No i kiedy tak zazierom se na ta telewizję, łoros ten mój zygor napoczynał bić, a iże mocił on tuplowany klank, zdo się człowiekowi, że bije on 24 razy za kupą. I też ci mi w tym łokamżyku przyszło do palicy i że już zaś 65 już rósł, ta moja życiowość kartka w tym pompuczkowym kalendarzu się obróciła. To już naisto mój 65 rok, nowy rok, nowe lato na tym nie najgryfniejszym, ale podwil co jedynym świecie. Żyjemy bezmać corazki dłuższy i dłuższy, ale jednakowoż anglickie mądroki wypokopili, co ta oszkliwo kriza wieku średniego chyto corazki młodszych chłopów. Niż korzy niźli pierwy żeniemy się, a i na szpica swojej kariery też wlazujemy we corazki młodszym wieku. Toż też mocce chłopów i babów poradzi dobuś hruza i stres, są samotne i powszechnie blank, kole Abrahama są oni up. Są blank wypultany. Jeśli chłopie zaroski po 40 nie ostaniesz premierem, albo chociaż no lajterem opozycji, to naisto jeżeś łociepą i flaszką knut. A jeśli ostałeś, to będziesz od teroska żył we 100 pierońskim stresie, teroski tak by tak napoczyno się twój chłopie odwrót, szpica twoich osiągnięciów moż już zasia. A ja ci dosyć długo o tym medikował i za jednym mądrokim Johnem Krejkiem bydam on teraz rządził, jak ta kriza przetrzymać, jak ją zdzierżyć. Pamiętaj, chłopie, i że mogło być blank inaczej. Przecam ćwort żyjesz. To już jest cosik. Jeśli nagle świtniesz w kalendarz, przynajmniej nie będziesz mógł sam lamędzić, żeś kitnął blank modo. Chłopie, nie wpadaj we histerię i że każde kucanie to już na zicher rak płuców. Nie tyraj do doktora za każdym razem, kiedy ci jakoś doległość trzymie cię dłuższy niż 12 godzin. Inaczej twój doktor pierwszego kontaktu blank cię znienawidzi, a krom tego toż też nic ci chłopie nie da. Bo kiedy wyzbydzie się jakiejś ci tam śmiertelnej niemocy, zaroski po przyjściu do domu znajdziesz we Wikipedii nowo, kiedy oryginał sztymuje do wszystkich twoich objawów. Hopie, nie wdowej się w lipszafty, romanze. No dobra, możebnej, że ta twoja babeczka nie jest już taką szwarną dziołką, taką jak to młodziołki godają, laską jak kejsik, ale kuknij se opie są bez żadło. Blank nie przypominasz amerykańskiego szauspilera ani chociaż Apolla. Nie blamieruj się, sznupiąc za kamractwem o wiele młodszych. Albo foszteluj się, co nacia młode dziołchy jeszcze lecą. Nie miej, chłopie, fanta na punkcie roboty. Jeśli poświęcasz sołku energii o robocie, mogę się 100 pierońsko, ale oszydzić. W dzisiejszych czasach możesz mieć się szczęśliwcem, kiedy masz lecy jako robota. A jeśli na ten przykład nie masz żadnej roboty, spróbuj chociaż brać freunda z tego i że mocka ludzi, w których znasz, za pora lot straci swoja robota. Ta ze niemiecka Schadenfreunde może być przydajną medycyną. Jeśli ale chłopie rozczułsasz powzięcie terapii, nie poddawaj się tej modernej teroskiej psychoanalizie, to zawdy napoczyno się niewinowato od jednej sesji w tygodniu. Po pół roku przylazujesz na te idy i że pendalujesz donikąd. Twój terapeuta żyknie ci i że wszystko dzieje się tak beztuż
i że masz problem z głębokim zaangażowaniem i potrzaci 2 sesji w tygodniu. I będzie się to kulało, a że po kolejnych 6 miesiącach twój terapeuta poszlaguje ci 4 sesje bez tydzień. Zatem będzie 8 w tygodniu i w tym czasie już będziesz bankruterem i będziesz już chlaśniony, trafisz do anstaltu, do lazaretu wariotów. Kiedy już stamtąd wylejdziesz, twój terapeuta do ci rechnąć za sesję, na których nie byłeś, na któryś miał bumela. Nie przesmyć twojej neurozy na dziecka. Nie daj się do ostatka ogłupić korepetycjoma z matematyki, treningami futbalu i lekcjoma muzyki. Bądźmy szczere, naprawie. Twoje hopie dziecka chnet na zicher nie będą studiować kajsik na Oxfordzie, lebo Cambridge, nie zostaną fachmańskimi futbalochami, ani też klawierszpileroma światowej marki. To są przeca chłopie ganz einfach normalne dziecka, genau takie same jak dziecka twoich sąsiadów. Im potrza, co byś się odfandzolu, bodnął je w kabza i dał im z bólu, co by się zdziepko pomierzli. Miasto oczekować od nich sztyjcy jednym cięgiem super osiągnięciów. Jest grunt, dla którego ich talenty są nieliczne. One są twoimi dzieckami. Ganz einfach przychwal temu i przychwal twoim dzieckom. Nie kupuj se chłopie żadnych gadżetów wieku szczytnego. W szczytnym wieku łokolony wercitymi grackami zdało się być idiotym jak żaden inszy. Jeszcze nie tak dawno temu nazot szło takich friców określić na gruncie ich autoków albo motorcykli. Latoś we modzie byli Renerowy ze ostrym kołem, ale hopie nie jeżeś lojfrym, jeżeś już festelnie z paśnym hopem, którego reakcje i wyuczuci równowogi nie są już takie jak kiedyś. Karni się na takim modernym kole, a wylandujesz w lazarecie, a tameszne doktory powstrzymują cię od śmiechu, ozerzną twoje galotki ze tej modernej likry i przed odwiezieniem cię na operacyjny zol. Wyszaltruj hopie, jak go masz, iPhone'a. Jeśli nie na odwieczesz, to przynajmniej weszlus tydzień. Pewnikiem procno ci będzie w to uwierzyć, ale twoja familio mogę też chcieć cię decko osmolić, bo einfachowo to ty ją smolisz całki czas. Ja już ci cisnieję ryzyko, i że kiedy ten twój iPhone albo komputer będzie blank razinku wyszaltrowany, przyjdzie ten najważniejszy Emilek i że cię wyciepli ze roboty. Ale przecam zół dowiesz się o tym we poniedziałek z rańca i przynajmniej będziesz miał miły szluz tydzień. Znajdź chłopie czas, co by kajsik wyliś. Ja miarkuję, że jest wycyckany, festelnie usiotany i wyszluje se, co by ino pokłaść giry na tiszu, kiedy dziecka i staro pójdą minać. Ale spróbuj chłopie chociaż roz bez tydzień wyjść kańś ze twoją starą. Będziecie mogli se pogadać, a można też i przypomnieć się, po jakiemu napoczliście się wzajem przoć, albo chociażby kludzić się na spacer ze swoim kamractwem. W najgorszejszym razie uśniesz przy szpajzie. Będzie hopie lepszy, będzie. Mogę ci się wydawać, że to już koniec świata, ale tak by tak. Aha, i nie zarzekaj się, co nie będziesz łykał prozaku. Twoje poczucie próżności egzystencjalnej kiedyś przyjdzie. Zło wiadomość to tako, i że zostanie one zastąpione bez łomocka głębsze wymiarkowanie tej egzystencjalnej próżności, kiedy dociągniesz już hopie do 60. I hopy, godą wam to wszystko na gruncie własnego doświadczenia. Eugen z Pnioków.